di pertikian on amang boru nama saya amang boru di kudu deh adong do benap boru apa songonari ngagabe turun lah itu toro musik gabe parlahi tadi alana buruku parumem ido kan mau lihat mai tuan mau lo hubereng ngomong leku pisimu ada orang isodro benabor sangat susah yedo pisimu ale dung sokona ari dung maraso tan nyon ya nak kemon ya lapo mau sebur dijak manguduti sing gijak manuduti ngamangolu benabor ndira mangi nomma gatina ngamangolu be jadi mau lihat mati Tuhan di pertikian orang makmur lab tuhi pas nama apa matang muda dah lekura una pikiri besudah karena masa-masa sadok akapino parmoma parwahun ate sa gejang umummu sehat to dua di pertikian Indonesia tia las orang daftar saya agak lemas-lemas doang boru tapi songonari oleh hati Tuhan ido na taparsita na mangulur so kono nido ni hula-hula ina kingate ngata bebe gor yang boru be hugijang dak songon ibo be anak ko be sada asimaro ani Tuhan se di leo madi anak komon parumaimon tibu mon mak idilili dorna barana barburu gabe sibo tuo di arubangmu terlumowi di keluarga besar si tanggang dot si tijak sok-sok do aka tulak tak terima pita-pita nami to mata mertua di bata jadi lasmaruan emang boru dah di soni bok kami do ulus pasamot asa pasabo hagabi mon tujuluan narion dia mang boru nami dah sei so pita-pita nami nakingani jadi bu boru nami do hela nami dililiti adorna jala torok rabu nama muru namar labatan don rabu ni uluson daka selipa baino ay namalu do putta na jolu torok rabu na odo pita-pita do putta di tangyang na marhite ulus si gajang nagajangon jala torok rabu na agiat tong marpinopari amang boru nami tujuluan ngarion marhite ulot ta sadarion jadi hoton asajuk pang nani luluan dabok nani jalahat dohoron nami masongon ni dunia putar pada dulu tuwi asador halupak men na tugu-tugu ni lobu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo pengkek sor mertua mamang boru nami peyuti paupu sahamat tok namar nini sahamat tu namar nono betul asasa solu tidogu matu bercanda upasa tabilus pasamo to tuang morunami saha me to tuhagabiun itu pa amatan mertua de bata huhu majalah horas pasama marbusi dong ya aduh mau sih bam mamang busi